Kiko mester hasi ora ta yegando na un krusada? Nos ta aki na krusada di Seropita, kaminda tin hopi aksidente ta tumando lugá resientemente. Esaki ta un krusada di preferensia. E ta hopi importante pa abo komo manehador, aunke bo ta riba un krusada di preferensia, bo tuma e prekoushonnan nesesario. Tur krusada bo tin ku kore ku koutela. Es desir, aunke bo ta riba kaminda di preferensia, kita e pia for di gasolin, kuminsá ponel riba brek pa si en kaso es ku tin ku duna bo preferensia no hasi esaki, bo por evitá e aksidente tòg. Kiko ta un ijsplitsing i ken tin preferensia na e krusada aki? Bo tin diferensia entre T-kruising ku ijsplitsing. Kiko nan ta? T-kruising ta un kaminda ku ta sigui i un kaminda ku ta kaba loodrecht riba dje, òf loke lei ta bisa nagenoeg loodrecht, stret òf kasi stret. E kaminda aki duidelik nan no ta kaba stret riba otro. Kemen, si no tin lus di tráfiko indikando ken tin preferensia, bòrchi òf pintura riba kaminda, tur manehador mester rekonosé esaki primordialmente komo un ijsplitsing i para duna preferensia na nan man drechi. Helping you take care of the things you care for.